I^saa^yaa 295 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, I^saa^yaa nyei dorn zoux jangx-hoc aqv. Da'8 zaang da'1 yiemc, Ziouv gorngv mbuox yie, Zorqv kuaaiv ga'naaiv hlo nyei daaih fiev bouh tong nyei nzaangc gorngv, Maa^he^saa^lan Hatc^mbatc. Da'2 yiemc, Yie yaac heuc i dauh kaux duqv wuonv nyei mienh tengx yie zoux zorng-zengx, se U^li^yaa sai mienh caux Ye^mbe^le^ki^yaa nyei dorn, Se^kaa^li^yaa. Da'3 yiemc, Yie ziouc mingh yie nyei auv wuov, ninh ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn, ziouc gorngv mbuox yie, Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Maa^he^saa^lan Hatc^mbatc. Da'4 yiemc, Naaiv dauh dorn maiv gaengh haih heuc aa die aa maa nyei mbienv nzuonx bung oc. Ziangh hoc Ndaa^maa^gatc nyei zinh zoih caux yiem Saa^maa^lie luv daaih nyei ga'naaiv ziouc zuqc An^si^lie nyei hungh caangv mingh mi'aqv, mingh nzengc. Dauh An^si^lie hungh oix daaih. Da'5 yiemc, Ziouv aengx gorngv mbuox yie, da'6 yiemc, Weic zuqc yie nyei baeqc fingx nqemh Si^lo^aa Liouc nyei wuom, wuom-nzie, yaac a'hneiv Se^sin caux Le^maa^li^yaa nyei dorn. Da'7 yiemc, Weic naaiv yie, Ziouv, oix bun Yu^fe^ditc Ndaaih henv haic nyei wuom-yiemx, se An^si^lie hungh caux ninh nyei yietc zungv njang-laangc. Wuom ziouc mienz cuotv liouc njiec ndaaih nyei diuh diuh ndoqv caux i bung kamx. Da'8 yiemc, Aengx guaatv bieqc Yu^ndaa yiemx nzengc nyungc-nyungc, aengx jiex mingh zungv faaux taux jaang. Ninh oix yangh ndaaih, ninh oix yangh ndatv buangv, yangh ndaatv buangv ninh nyei deic-bung gu'nguaaic. O I^maa^nu^en, maanc guoqv mienh aah! Liuc leiz mborqv jaax, meih mbuo ziouc zuqc mborqv huv yaac gamh nziex. Yiem go nyei yietc zungv guoqv nyei mienh aah! Oix zuqc baengh normh muangx. Liuc leiz mborqv jaax meih mbuo ziouc zuqc mborqv huv yaac gamh nziex. Liuc leiz mborqv jaax meih mbuo ziouc zuqc mborqv huv yaac gamh nziex. Meih mbuo gunv daav za'eix mv baac maiv haih zoux maiv cuotv. Gunv caangh laangh mv baac zoux maiv cuotv, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziouv longc ninh henv haic nyei qaqv caux yie gorngv. Ninh kuinx yie maiv dungx gan naaiv deix baeqc fingx nyei jauv. Ninh hnangv naaic gorngv. Naaiv deix mienh gorngv benx beic ndiev daav nyei za'eix. Meih maiv dungx gorngv nyungc-nyungc benx beic ndiev daav nyei za'eix. Ninh mbuo gamh nziex nyei. Meih maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx bun haeqv zuqc ganh. Se Nernh Jiex nyei Ziouv, meih oix zuqc funx cing-nzengc. Se dongh ninh meih oix zuqc taaih, yaac dongh ninh meih oix zuqc gamh nziex. Ninh ziouc benx norm singx dinc, mv baac weic I^saa^laa^en caux Yu^ndaa nyei i fingx mienh. Ninh benx ziangx, benx nziang zaux nyei la'bieiv, yaac benx domh la'bieiv bun mienh ndiqv zuqc ndorpc, benx mungz, benx hlaang zorqv yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh. Mienh camv zungv ndiqv zuqc wuov norm la'bieiv, ninh mbuo ziouc ndorpc huv, mborqv ndorpc huv muonc nzengc. Ninh mbuo yaac zuqc hlaang hlopv zuqc zorqv mingh. Zorqv zoux zorng-zengx nyei sou, souv ndoh jienv, souv ndoh jienv. Zorqv njaaux nyei waac mborqv jienv yienx, jiu bun yie nyei sai-gorx. Yie oix zuov jienv Ziouv. Ninh buangh ninh nyei hmien, buangh ninh nyei hmien, maiv bun Yaakopv nyei zeiv-fun buatc. Yie yaac oix kaux ninh maaih lamh hnamv dorngx. Mangc maah! Yie caux yie jiu bun yie nyei naamh nyouz yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx zoux yiem, Si^on Mbong, Nernh Jiex nyei Ziouv, bun daaih nyei jangx-hoc caux beiv nyei jauv. Donv, norm hoc daanh gorngv donv maiv dungx jouh daic mingh nyei mienh. Ninh donv mbuo, mbuox mbuo heuc daic mingh nyei mienh aah, mv haih zoux nyungc oc. Heuc mbuo maiv dungx jouh oc, maiv dungx jouh daic mingh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo daic mi'aqv, mv hiuv duqv nyungc aqv. Nor dauh ninh njaaux taux mbuo hnangv nor. 19 yiemc, Se gorngv maaih mienh gorngv mbuox meih mbuo, Mingh naaic mbouv guaax mienh fai gaanv hei mienh, se gorngv waac-sapv gorngv waac-njomc nyei mienh, baeqc fingx maiv zeiz oix zuqc lorz naaiv nyungc, naaic nyungc, naaic ninh mbuo nyei Tin-Hungh fai horpc zuqc weic mienh nangh mienh lorz daic mingh nyei mienh fai? 20. Oix zuqc muangx Tin-Hungh njaaux nyei waac caux zorng-zengx waac. Se gorngv maiv ei naaiv deix waac nyei mienh, zungv maiv duqv buatc lungh ndorm nziouv nyei njang. 21. Ninh mbuo oix zuqc kuonx naanh hnyouv sie jienv youc deic-bung. Ninh mbuo ngorc nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc qiex jiez haic, cau hmien mangc gu'nguaaic lungh yaac zioux ninh mbuo nyei hungh diex caux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. 22. Wuov zanc ninh mbuo oix mangc ga'ndiev ndau mv baac buatc maaih nzauh kouv caux hmuangx nyei sic hnangv, caux hmuangx nyei kouv naanc. Ninh mbuo yaac oix zuqc zunc bieqc mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx jienv yie mbuox doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo camv-camv nyei oc.